tuleb õpetada poiss tee peale, siis ta ei lahku sealt ka vanas eas. Tuleb õpetada poiss tee peale või mõni teine tõlge ütleb sedasi, et kui seda noorelt teed, kui sa õpetad noorelt lapse õige tee peale, nii kaua kui ta on veel väike, siis, no siis ta on täiskasvanud aga selle tee peal. Nüüd ma küsin ühe järgmise siukese küsimuse, et kes on käinud lapsena Jumala kojas? Ma usun, et teie saate kõik tõsta kohe käed, te olete lapsed ja olete Jumala kojas praegusel hetkel. Kes on lapsed? Ja sellepärast, kes on käinud lapsed? Tõske käsi kõik. Olete, kes on lapsed? Tõske käsi ka. Täitsa julgelt tõske. Kes on käinud? Nii, nüüd lapsed võivad alla lasta, aga nüüd ma tahan nende vanade käsi vaadata. Ma korraks vaatasin neid. Kes on käinud? Ja täitsa ma ootan, nüüd ma vaatan. Sealt on näha 1, 2, 3. Ja nad kõik ei olegi, paar tükki ei olegi käinud lapsena Jumala kojas. Veel üks käsi tuli, neljas käsi tuli sealt ka, viies, kuues. Nii, siit, kes on käinud lapsena Jumala kojas? Nii, 1, 2, siit, neli sain sealt, 6, 5, 9 tükki juba, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Näed, üks jagu, 19 kätt võib-olla tõusis. Ja teate, see lapsena Jumala kojas käimine on väga olulise tähtsusega. Ma räägin nüüd praegusel hetkel ühe sellise näite. Ühest poisist, kes oli 6-aastane, on mõni 6-aastane siin? Olegi? Tähendab, no keegi on, aga natuke säbenevad, las nad olla, tahavad vanemad vist olla. Aga, ja sellepärast on nii, et aga üks poiss, kelle nimi oli Erich, oli 6-aastane, käis meie koguduses. Ma ei oskagi ütelda seda, et kus meie koguduse maja siis oli, kas ta oli siin. Teate, kus meie koguduse maja on olnud? Meie koguduse maja on olnud mitme koha peal. Kes teab, kus on kultuurimaja olnud? Kultuurimaja praegusel hetkel on. Kultuurimaja vastas oli, kõigepealt oli seal Liiva 12, oli meie koguduse esimene koht, kes käis kogudus koos. Siis, kus on praegu Georgi hotell, saad postkontorist edasi, ühes majas, üks maja ots, seal oli meie kogudus. Siis olime kogudus selle koha peal, kus polikliinikusse sõidad sisse selle tee peal, praegu kus fotosid tehakse ja teise pool on apteek, seal vahepeal oli üks väike maja, seal olime kogudus. Ja aastal 60 tuli kogudus siia majja, 1960 juba, päris palju on olnud seal, ütleme 40 aastat, seal poolt enne sajandi vahetust ja 20 aastat siit, peaaegu 60 aastat on kogudus on siin. Ja ma sellepärast, ma ei oska ütelda, Joel, sina lähed sinna poole, sest et siin on teised, kes kuulavad. Ja siin on selline lugu, et see poiss käis koos vanemaga siin selles koguduses ja siis läks terve elu mööda, kus ta üldse koguduses ei käinud. Ühel päeval on Jumala teenistus siin. See Erich tuleb uksest sisse, kuulab Jumala teenistus ära. Pigemini on näha seda, et ta ootab selle Jumala teenistuse lõppu. Ja kui Jumala teenistus lõppu jõuab, tuleb ta ise ette, ma ei mäletagi, et me oleksime sellel korral kutsunud. Ta ütleb, et ma tahan päästetud saada ja ma tahan oma asjad Jumalaga korda saada. Palusime palve, ta oli meeskooris laulnud siin ja ta ütles, et ma tahan jõuluajal laulda, et ma tahaksin Jumalale laulda ka veel. Ja tal olid sellised soovid, ütles, mina tahaksin seda teha, et ma ei ole terve elu seda teinud, aga nüüd tahaksin. Ta suri ära tegelikult, ütleme üsna varsti. Vagula järve, kes teab? Nüüd järv. Käisin teda seal Vagula järves ristimas. Ta tahtis ristitud saada. Ta oli haiglas vahepeal ja siis oli niimoodi ütlesid, aga küsibid aga, et kui ma ära suren ja ma ristitud ei saa, et mis muust saab. Mõtlesin, et Jumal näeb su tahtmist. Ja isegi kui sa ei saa seda haiglast välja ja ära sured ennem, no ikkagi Jumal paneb sinu tahtmise tähele ja võtab arvesse kui ristimise ja lohutasin teda. Ta sai haiglast välja. Tõest, nüüd ma tahan ristimisele minna. Mina läksin, üks vend tuli veel kaasa, kolmekesi läksime Vagulajärve. Ristisin ta ära. Kes on ristimist näinud? Lapsed ka olete näinud, eks? Kastetakse vette, üleni vee sisse. No võt, osad on näinud, võib-olla keegi olegi näinud. Ja siis tuleb veest välja, siis ta küsib mu käest, et kas ma seda vett tohin ära ka kuivatada? Sest et tal on niisugune tunne, et nüüd on ristimise vesi peal ja et seda ei tohi ära kuivatada. Mitte keegi teine pole seda küsinud, kõik kuivatavad rahuga, aga Erich ei julgenud kuivatada. Ennem küsis minu käest luba, et kas tohib kuivatada. Ma ütlesin, võid kuivatada küll. Noh, ja siis läks nädal või 10 päeva, ma seda täpselt enam ei mäleta. Ja siis tuleb minule teade, et Erich on surnud. Ja nüüd mina mõtlesin, tead, mis ma mõtlesin. Nüüd ma saan Erichi naise käest ja laste käest ja kõigi nende sugulaste käest nüüd riielda ja õiendada.
mina vedasin nende haige vana isa, vedasin järve, panin teda üleni vee alla, tegin teda märjaks, nüüd ta seal külmetas ja nüüd ta suri ära ja mõtlesin, et nüüd on mul vist pahandus lahti. Et mis nüüd saan, et ma saan vist palju riielda selle asja pärast. Et teate, mis juhtus? Kui ma läksin sinna koju, siis seal öeldi, oh, me seda teadsime küll, kui haige me isa on. Aga nii rõõmus pole ta kunagi olnud, kui ta selle viimase nädala oli. Ja mitte mingisugust riidlemist ei olnud. Kutsuti mind teda matma, matsin selle mehe. Ja sellepärast, aga poiss oli käinud 6-aastaselt jumalakojas. Poiss oskas tulla jumalakotta ja ta sai päästetud ja läks rõõmuga taevasse. Ja sellepärast kallid, see aeg, kus me käime jumalakojas, on tohutult tähtis. Ja sellepärast tuleb õpetada poisile teed. Tuleb õpetada taeva teed lastele. Siis nad ei eksi sealt ka vanas eas ja sellepärast kiitus Jumalale, et üks selline ilus lugu on mul olnud lihtsalt Erichiga. Ma usun seda, et kui ma täna küsiksin nende võib-olla 19 käest, kes siin täna käsi tõssid, kes lapsena käsid Jumalakojas, nendel oleks oma lugusid jutustada, kui hästi mõjus lapsena Jumalakojas käimine. Ja sellepärast on see nii, et ja mina käisin ka lapsena Jumalakojas, kogu aeg käisin Jumalakojas. Nii nagu ma mäletama hakkasin, nii olin ma Jumalakojas, sest minu isa oli ka pastor. Ja siis on niimoodi, et hiljem nägin piltide pealt, et ma olen olnud Jumalakojas siis, kui ma veel midagi ei mäleta. Aga nii läks mu elu, kui hakkasin mäletama ikka Jumalakojas. Kui ma olin 5. klassi poiss, kui ma siia Võrru sellesse kogudusse koos oma isaga tulin. Ega siin koguduses ei olnudki palju lapsi. Ma olin peaaegu ainukene, kes siin käis ja mu vend ka ja ütleme niimoodi ja noorem vend ka ja aga väga vähe käis ja mõned lapsed hakkasid käima, aga esimesel hetkel ma mõtlen sedasi, kui ma lapsena siin olin, ei olnud palju lapsi. Siis tulid saksa pered ja siis tuli palju lapsi vahepeal, aga alguses ei olnud. Mäletan, et mul oli pärast üks koolivend tuli ka siia kogudusse, kes koolis mind kiusas. Ma ei tea, kas niimoodi hullust enam koolis kiusatakse nagu siis, aga tema torkis nõelaga seal vahetunne ajal teisi. Tead, ja ma ei tea, kas praegu toib nõelaga torkida teisi, aga sellel ajal oli niimoodi, et teised kiusamiseks nõel käes ja tuleb ja torkab ja teeb teisel haiget. Ja ühel päeval see nõelaga torkija poiss on tead, siis olid meil paksud lauluraamatud, noh, nagu piibel umbes siukene, aga noh, nagu väiksem. Tuleb see lauluraamat peos, jookseb siia palvelesse kohale ja enam nõelaga ei torgi. Ja tuleb ka siia laulma. Oli suvel olnud vanema juures, oli päästetud saanud ja hakkasin koguduses käima. Ja siis ta oli mul üks parim sõber, kellega me remontisime võrrisid, tegime kõik asju korda, mis oli vaja, sõitsime ja meil oli täitsa tore aeg. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal päästab inimesi, päästab noorelt ja see on väga tegelikult tähtis asi. No on vanas testamentis niukene raamat nagu Neemia raamat. Neemia oli üks selline ametimees, teate, mis tal oli üks huvitav töö. Ta kallas kuningale jooki. Lihtsalt kallas. No nagu baarmen võiks ütelda, ta lihtsalt kallab ja teised joovad. Kuningas tahab juua, tema kallab. Sellel ajal oli muidugi teine lugu ka, et ta pidi ennem maitsma. Ma usun sedasi, et meie praegusel ajal keegi ei taha, et ennem maitstakse meie klaasist, et kui sina jood. Aga see oli selline aeg, kuningas igaks juhuks kartis, et äkki ei anta mürki, et las kõigepealt joogikalla ja maitseb ise. Maitses, korras, ära ei sure, mina ka joon. Neeme oli selline mees. Ja ühele kuningale kallab jooki selle siis, aga ühel päeval tal on väga suur soov. Täna muideks katsume ka veel pärast Jerusalema pärast palvetada, aga see oli see aeg, kus Jerusalem oli ära lõhutud. Ja Neeme ütles, et mina tahan minna ehitada Jerusalema müürid ülesse ja panna väravad ette, teha kõik see linna müürid korda ja väravad ette. Ta läheb ja teeb. Ja teate, seal on niimoodi, et kui tema selle asja ära teeb, siis juhtub üks selline tore asi, et kui see on valmis saanud see asi, siis on nii suur rõõm tegelikult seal. Ja teate, mis selle rõõmu ajal tehti? Hakati lugema Jumala sõna. Ja seal on just niimoodi räägitud, et loetakse kõigi ees, kes iganes aru saavad. Ma teen lahti selle, kas see on Neeme 8.1. Siis on öeldud, et siis kogunes terve rahvas, nagu üks mees, veevärava esisele väljakule ja kirjatundja Esra hakkab seal lugema. Ja seda seaduse raamatut, seda piibli raamatut loeti siis kõigile ette, nii meestele kui naistele ja kõigile, kes mõistsid, kes oskasid kuulata.
ja sellepärast on see nii, et ma täna ütlesin, et kindla peale on siin hulga neid lapsi, kes oskavad kuulata. Ja sellepärast ma täna ütlen, et täna me loeme seda raamatut just sellepärast ühes koos. Ja nad lugesid raamatut. 8. salm 8. peatükist ütleb, peatükite kaupa, Jumala seadust ja andsid seletust nõnda, et loetust saadi aru. Ja lõpuks olid nii, et kõik olid rõõmsad. Tegelikult on niimoodi, et Jumala sõna rõõmustab. Teate, mis on üks väga tähtis asi? Jumala sõna ei tohi häbeneda. Vaata, Jumala sõna ei tohi häbeneda. Praegusel hetkel palun eriti tähelepanu kõigil ja lastel. Jumala sõna ei tohi häbeneda. Vaata, Jumala sõna on selline sõna, mille kohta Jeesus ise ütleb, et kes iganes, see on Markuse 8:38, jah, kes iganes häbeneb mind, see tähendab Jeesust, ja minu sõnu selle abile rikku ja patuse sugupõlve ees, seda häbeneb ka inimese poeg, kui ta tuleb oma isa kirkuses koos pühade inglitega. Ja sellepärast Jumal paneb tähele, kas sa häbened seda sõna või mitte. Ja teate, seda sõna ei pea üldse häbenema. Teate, mille pärast? See on kõige targem sõna, mis olla saab. Sest et vaata, Jumala sõna ütleb väga selgelt, et kuningatel peab olema, nagu ma ütlesin, ära kiri või koop pea, nagu võib-olla lapsed saavad paremini aru, et sa teed selle copy-paste sellest tervest sellest raamatust. Ja ütleme, see vanatestamendi ajal oli vanatestamendi raamatudeks ja kuningas pidi seda lugema iga päev. See oli seaduste tegemise aluseks ja see oli selleks. Ja kuningas pidi sellega arvestama. Ja sellepärast kallid, praegusel hetkel on läinud see asi valesti. Sellepärast, et üks asi on see, et kui inimestel on vahest niimoodi, et kellel on riiulis raamat kodus ja osad on niimoodi, et noh, näiteks, et me peaministergi on, et tal on piibel on ta kabinetis laua peal. Olen kuulnud seda. Aga kas ta teeb piibli järgi? Seda me saame aruda tegudest. Üks asja on, kui piibel on laua peal. Kui mina olin tööl ühes paigas, olin siin linnavalitsusel tööl, mul oli ka piibel. Aga mina lugesin seda. Ma lugesin, teate millal seda. Vahest oli niimoodi, ühe inimesega rääkisid ära, saatsid ta välja, võtsin, et Jumal, ma teen piibli lahti vahepeal, ma vaatan, et mis seal on kirjutatud. Võtsin endale kirjakoha, see oli üks selline soomlaste kingitud piibel meile ja pärast oli mul neid kollaseid lipikuid seal piibli vahel juba mitmeid. Sellel kuupäeval lugesin, selle koha ja see panin jälle seal kabinetis oma koha peale. Lihtsalt kinnitasin ennem, kui ma järgmise inimese kutsusin sisse, et temaga rääkida ja talle nõu anda. Ja sellepärast see on kõige targem sõna, kunagi ei jäbisse. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et võime seda väga julgelt teha. Ma võib-olla räägin ühe järgmise loo. Ma usun, et lapsed ei ole kõik seda kuulnud. Võib-olla osad on kuulnud, osad mitte. Mäletan, et seal ühe jõuluajal oli selline lugu minuga, seal samas töötades, seal Võrus linnavalitsuses. Ja telistatakse vorstivabrikust mulle ja öeldakse, et noh, ma olin sotsiaalnõunik, et vaestele on verivorsti anda, et hakkame verivorsti jagama. Ja see oli niimoodi, et õigemine minule see esimene kõne ei tulnud ühele ametnikule, teisele, kellega koos töötasime, tuli see kõne, ta ütleb mulle, et siuke pakkumine on. Mina elistasin sinna vorstivabrikusse tagasi, ütlesin, et no kas teil paremat vorsti ei ole, kui ainult seda verivorsti nende vaeste jaoks. Et kui teil paremat vorsti ei ole, siis Võrus on siukene nõunik, et mina seda verivorsti ka ei jaga. Ja nad muidugi vihastasid ära, et mina nende kingitust vastu ei võtnud. Aga jäigi minu poolt jäi see jagamata. Aga teate, mille pärast ma verivorsti ei jaganud? Sellepärast, et piibel ütleb, et verd ära söö. Seda ütleb vanatestament, kui sa käid jahil, kalla veri maha, katta see mullaga, sest liha ing on veres ja sa pead seda tegema. Uues testamentis on samamoodi, Jerusalemmas on kõik need pühad mehed koos ja nad arutavad, mis on tähtis. Ei tohi süüa verd, ei tohi süüa lämbunut, mis see tähendab. Vaata, lämbun on see, kui näiteks, et loom sureb ära, veri jääb sisse. Tavaliselt, kui loom tapetakse, veri tuleb välja. Aga kui loom sureb, jääb veri sisse. Ja tead, mis siis vanasti tehti? Mina veel mäletan seda, et kui siga jäi haigeks ja ära suri, siis keedeti temast seepi. Keedeti seepiks. Saate uusi asju kuulda. Ma võtan, osad läheb silmad nii suureks. Et seas saab seepiga keeta. Ja oli seepikivi, pandi katlasse keema, pärast olid suured seepitükid. Kaua aega me pesime sellest ühest seast. Seal sai palju seepi, suurt pajatäis oli seepidel. Lõigati neid tükke sealt kuidagi noaga ja see oli selline asi. Aga verd ei söödud. Ja sellepärast on niimoodi. Ja teate, mille pärast oli veel see asi minul nii tähtis sellel hetkel, et
sõna ütleb vanas testamendis seda, et pea seda kindlasti, et su laste ja su laste laste käsi käiks hästi. Pea seda kindlasti ja sellepärast mina olin väga kindel. Ma olin nõus oma töökoha kaotama, aga mõtlesin, ma verdi ei hakka jagama siin selles linnas. Parem ma kaotan oma töökoha vahet sellest, aga ma oma laste ja tulevikuga ei mängi ja tegin sellise otsuse. Aga mille pärast ma seda tegin? Sellepärast, et ma usun seda raamatut ja ma teen selle järgi. Teate, minuga tuldi riidlema. Võeti suur komisjon kokku. Toivo, sa ei tohi siin oma usu asjaga töö juures olla. Ma ütlesin, tohin küll. Ja ma teen veel rohkemgi, mida te ei tea. Mul on veel kindlad asjud, et praegusel ühe saite teada, et ma verde ei jaga. Aga mul on teisi kindlaid asju ka, mida ma ei tee. Ma saan nendele nendest asjadest rääkida. Teate, nad lõpuks selle protokollisid niimoodi ümmarguseks selle jutu, et just kui mina oleks vabandust palunud, ma ei palunud vabandust. Ma ütlesin, et mina jään selgelt selle sõna peale. Ma tegin seda ja ma ei tagane mitte üks kriips. Ja sellepärast kallid, seda sõna ei tohi äbeneda ja sa ei jää häbisse. Ja sellepärast täna need lihtsalt tohin rääkida teile lapsed seda, et olge julged, seda sõna, mida te pühapäeva koolis õpite või mida te piiblist loete, ärge äbenege seda, see on kindel. Jeesus ütles, et ärge seda äbenege selles abielu rikkujas ja patuses sugupõlves. Kui palju on igasugust pattu ja need patused tahaksid vahest meid nagu välja naerda. Aga nüüd on niimoodi, et kuidas õpetada siis seda poisile seda teed? On vaja õpetada kuulama. Ja sellepärast täna näed, see on üks väikene selline treening ja pingutus, et vaata, ma õpetasin praegusel hetkel lapsi nagu kuulama, et tähelepanu oleks siin, et tulete siia, istute ja kuulete. Ja vaata, kui hea on tegelikult, kui on silm side ja kui me saame vahepeal nagu selliselt teha. Ja sellepärast on see niimoodi, et väikesest Saamuelist, ma usun, te piiblilugu teate, et Saamuel magab ühel ööl ja teda ütakse Saamuel, ta jookseb oma selle prohveti Eeli juurde või preester Eeli juurde. Ta ütleb, et mina sind ei kutsunud, me magadas. Kolmas kord tuleb siis see vana preester taipas, et kuule, et nähtavasti Jumal räägib selle poisiga, ütles, et kui järgmine kord sa kuuled oma nime, siis ütle, et räägi, su sulane kuuleb, et hakka Jumalaga rääkima. Ta õpetas seda lihtsalt Jumalaga rääkima. Ja sellepärast kallid, on vaja teid ka samamoodi õpetada Jumalaga rääkima, palvetama ja Jumalat kuulama, palve vastuseid kuulama. Seda saab täiesti tegelikult treenida. Selleks on vaja kõrvu ja ka vaimulike kõrvu. Jeesus ütles, et kellel on kõrvad, see kuulgu. Ja kõigil meil nagu justkui kõrvad on. Mõnel on suuremad, mõnel hoiavad niimoodi, tead, eks, ja teisel nii, mõni läheb teeb operatsiooni, et paneb kõrvad pealegi ja teeb, et oleks ilusam. Igasugu asju tehakse nende kõrvadega. Aga Jeesus ütles, et kellel on kõrvad, siis on need kuulamise pärast. Mitte sellepärast, et neid korrigeerida, et keerad neid lokaatorid siia poole, sinna poole. Vaid kuulamise jaoks. Ja just vaimulikus mõttes, kellel on kõrvad, see kuulgu. Ja seda saab tegelikult treenida. Saab harjutada, teate, millest saab harjutada? Ennast saab harjutada Jumala kartuses. Saab harjutada Jumala austamises. Ja teate, kuidas me harjutame Jumala austamises? Me tuleme siia kokku, me hakkame ülistama. Meil on abilised, kes aitavad ülistada, aga tegelikult me kõik ülistame siin. Ja siis me harjutame Jumala kartust. Me tõstame käsi, me harjutame Jumala austust. Me saame seda teha. Me saame tarvitada oma käsi ja jalgu selleks. Me saame lihtsalt harjutada seda, et me tuleme ja käime. Ja mõtlen, see on võimas harjutus. Pühapäeva hommiku 10:00 tuleme siia kokku. Me harjutame, kooli lähed 8:00, aga siia tuled 10:00, natukene saab kauemeks magada. Aga sa tuled siia ja sa harjutad seda. Ja see on võimas treening tegelikult. Ja sellepärast seda saab teha. Igasugu asju saab treenida. Eks, kes läheb pilli õppima? Harjutad pilli, varsti mängid hästi. Kes läheb, hakkab kuskil kunstiringis joonistamist õppima? Millegi pärast õpetatakse joonistamist, et võta pintsel kätte või võta pliats kätte, oja niimoodi ja vaata niimoodi ja vaata selle pliatsi pealt ja mõõda. Noh, kuidagi seal käib see asi niimoodi. Ja siis harjutatakse ja pärast oskad väga ilusasti seda teha. See tuleb treeninguga ja sellepärast on see nii väga tähtis, et meie ka Jumala kartuses tegelikult teeksime sellist treeningut. Üks väga pikk laul on, 119 laul on psalmides. No see on tegelikult kõik üks Jumala sõna õppimise treening. Ma võiks sellest pika juttu rääkida, aga ma esialgu sellega ei hakka tegelema. Ma räägin need teised mõtted ära. Ja sellepärast kallid,
ärge alahinnake seda sõna, ütlen veel kord. Kui sa tahad olla õnnistatud, ma annan sulle nüüd ühe sellise definitsiooni, mis ma sain Issanda ees. Kui te jooksete õnnistatud elu järgi, siis te eksite kindlasti. See võib-olla ei ole nii kõige väiksematele praegusel hetkel see definitsioon, aga meile kõigile, mis me oleme. Aga kui te elate minu sõna järgi, olete õnnistatud. Saate aru? Meil on suur vahe vahest, me vahest tahaksime õnnistusi saada, aga Jumal ütleb seda, et elage mu sõna järgi ja te olete õnnistatud. Nii et ärge häbenege selle järgi teha. On erinevad isad. Eeli, Samueli isa, oli väga nõrk isa. Ta ei julgenud isegi oma poegi korrale kutsuda. Kui pojad midagi pahandust ja väga halvasti tegid, nad tegid väga halvasti. Nad vahtesid pornot ja nad naistega seal magasid ja kõik see kui värki tegid. Tegid kogu aeg. Isa on ütleb, ärge tehke seda, et see on paha ja teised ka näevad ja ärge parem seda tehke, tead, et umbes tehke seda salaja ja umbes sellised. Ei julgenud poisse korrale kutsuda. Ei ütled seda, et ma löön su arvuti puruks ja ma ei annagi sul vaadata. Ei olnud selline julge isa. Ma mäletan, üks mu poegadest kunagi tõi ühe väga paha muusikaga kasetti siia koju. Pani käima, võtsin, et anna siia, ma löön seal puruks. Ja viskasin ahju. Ei, see on mu sõbra oma, sa ei tohi. Võtsin, et ei loe, on siin. Läheb puruks ja seda sai sõbrale ka tagasi vii. Teine kord sõber ka teab, et siia ei saa anda. Et siin on killud taga ja läinud. Selline peab olema isa. Minul ei ole mitte mingisugust kartust. Teate, on nii halba muusikat, nii roppu muusikat. Ma mäletan, et kui ma käisin Võru selles Ring FM-is raadios, käisin vaimulike saateid tegemas, siis üks diskor, kes seal neid muusikasaateid tegi sellel ajal, ütleb mulle, tead, ma lasen siin nii jubedat muusikat, et ma neid plaate endale koju ka ei vii, aga nende raadio kaudu teistele lasen. Tunnistab mulle seda värki. Ütleb, et ma lasen siin nii jubedat värki, et ma koju küll seda ei vii, aga teistele seda solki annan. Kallid, sellepärast on muusikal ja muusikal on vahe. Ja vanematel peab olema julgust, need valed asjad puruks lüüa, ahju visata, ära hävitada, kõik sugu värgid. Ja sellepärast, ja tugevad isad teevad seda. Teate, üks tugev isa, kellest ma veel täna korraks natuke teile räägin, oli Abram, kes sai pärast teise nime, et ta on Abraham. Abram tähendab, et ta on õilis isa või selline suursugune isa. Ja kui ta sai sõna selle H-tähe sinna juurde, siis ta sai selle tähenduse, et ta on paljude rahvaste isa. Ta on vägev isa. Tegelikult Pauluse vana isa oli ta ka, sest Paulus oli ka Abrahami soost ja Benjamini suguarust ja selle koha pealt. Aga ta oli tugev isa. Teate, mis see tugev isa tegi? Tugev isa. Kui tema esimene poeg, kes talle sündis Ismael oli, lõikab teda ümber, ta on 13-aastane poiss. See on eraldi lugu. Võtab nua kätte. Kõik Iisraeli poisid kästi ümber lõigata. See puudutas täiesti niimoodi, et võtti nuga kätte ja lõigati sellel poisslapsel nokut. Lõigati sealt lihtsalt selle üks tükk ära, mis seal ees leha hoiab. Nuaga mindi kallale. Tugev isa teeb seda, sest ümber lõikab. Meie ei pea praegusel hetkel tegema seda, et me lastele noaga läheme kallale. Me midagi lõikame. Aga Abraham oli tugev isa. Jumal ütles, et sa lähed ja lõikad. Kõik mehed ja kõik poisid ära. Ja ta tegi seda. Ta oli tugev isa. Ta oli 13-aastane pois. Ütles sellele suurele poisile. Kuule pikali, ma tulen lõikama sind. Ta lõikas. Tugev isa lõikab. Meie praegusel hetkel, vaata, kui meie seda ümberlõikamist ei julge vaimulikult teha, ma näen seda, et ruumis jääb vaiksemaks. Et hirmus värk. Nõrgad isad ei julge seda teha. Tugevad isad teevad seda. Teate, mis oli tugev isa? Jumal ütleb ühel päeval seda, et too oma poeg mul ohvriks. Tugev isa läks seda tegema. Ta see poisile kaas, et lähme. Me lähme ohvrit tegema. Võta puud sülle ja lähme ja poiss küsib, et nagule, puud on ja tuli on ja kõik asjad on kaasas, tikud kaasa võetud, kõik on olemas. Aga ohvri loome ei ole, et isa midagi on valesti. Isa ei rääkinud alguses välja, et Jumal ütles, et kuule, et ma pean sinu ära ohverdama ja selle isaki. Isak ei teadnud sellest midagi, läheb koos isaga.
isa lõpuks ütleb, aga tead, et sellel korral Jumal ütles mulle nii, et ohvriks oled sina, Isak. See oli väga karm lugu, mis seal sünnib. Ta võtab oma poja Isaki, paneb altari peale, seob teda kinni. Ohvri loomad tapeti. Ta võtab noa, et tappa oma poega, et hakkate ohverdama, sest Jumal ütles, et tee seda. Ja siis kõlab Jumal hääl, ära tee seda. Ja siis, kui ta silmad tõstab, siis ta näeb, et üks loom on rägastikus kinni, kelle nad toovad ohvriks. Ja Isak ja ta, siis isa Abraham tulevad tagasi sealt mäelt. Tulevad sealt tagasi. Tead, Isak võis mõelda, on aga mul isa. Ta on kõigeks valmis. No milline isa? Milline isa on mul? Ta on meie usu isa. Tead, see on selline, ma usun sedasi, et minul võib-olla on see selline mälestus selline, et vahest, et kui ma oma postele vits andsin, ma andsin kõigil oma postele vits. Kõik said mu käest. Kõvasti said, ma andsin ikka, kui ma andsin, siis ma andsin niimoodi, et mu oma käsi oli vahest ka tundsin õlast, et ära lööte, et paigastada. No nii andsid, et ma tahtsin selle särtsu anda niimoodi, et see ikka niimoodi lõikab. Et tunda on, et see on antud. Sellepärast ma mõtlesin, et teate, mille pärast ma andsin. Piibel ütleb, et karista oma poega. Meeletus on seotud poisi südamesse, karistus vitsadab selle kaugele. Pärast võtsin poisi sülle, võtsin, näed, niisugune lugu. Piibel räägib, sellepärast ma seda teen. Kui ma sind armastan, siis ma sind karistan. Ja sellepärast kallid nii see on, et tegelikkuses on seda väga vaja. On kasvatust, distsiplineerimist, kasvatust ja seda kõike on vaja. Ja sellepärast tugevad isad kasvatavad ja tugevalt kasvatavad, julgelt kasvatavad. Ja sellepärast täna ma lihtsalt räägin seda, et kui oleme siin lastena ja vanematena koos, need asjad ei ole muutunud. Vanemad saavad karistada praegusel ajal, kes lapsi karistavad, kes vitsa annavad. Vanemad saavad seda karistada. Mulle on ka mõni helistanud. Mäletan, et vahest küsib, et isegi need kriminaalhooldajad on mulle helistanud. Et me peame praegusel hetkel karistama. Aga et kas see on nüüd õige või vale, mida me teeme? Sellepärast, et noh, et vanem karistas last ja me karistame nüüd vanemaid ja käib selline värk. Võtsin, no piibli järgi on muidugi vale. Sest piibel ütleb väga selgelt, et karista poissi, tee seda aegsasti, karista teda vitsaga, tee seda, kasvata teda. Ja sellepärast kallid, mitte mingisugust seda ei ole. Ma mäletan, kuidas minu üks vitsa saamine oli võib-olla. Räägin, ma olin koolipoiss juba. Isa andis mulle ühe rubla. No see oli vene aeg, olid lihtsalt rublad. Aga see oli, rubla oli päris suur raha. No ütleme sellises mõttes. 20 kopikat või 18 isegi vist maksis juuksuri juures käimine. Ja nüüd on niimoodi, et kes matemaatikat oskab, saab aru, et kuskil 82 kopikat jäi järgi. Mina käisin juuksuris ära, no seal vahest küsiti, et kas lõhna kalaseme peale, siis oli 2 kopikat kallim, ma ei mäleta, kas ma seda tellisin või tellinud, aga no, aga mul ei see, ütleme see 80 või 82 kopikat ei järgi. Tulin juuksurist välja, pood oli seal samas vastas, läksin, ostsin kommi ja raiskasin selle raha ära. Õhtul isa ütleb, et kuule anna see raha tagasi, mis seal juuksurist järgi jäi. Mõtlesin, et ära kadus. Et ära kuskile lihtsalt kadus ja isa sai kohe aru, et poiss valetab, et ei kadunud see raha midagi ära, ise raiskas selle ära ja sellepärast tal seda raha ei ole. Ja andis mulle vitsa. Võtsin püksid maha, tagumikule löödis juksed triibud peale ja teate, mis pärast seda oli. Ja siis läksime Keila linna sauna pärast seda. Mina läksin oma triibulise tagumikuga sinna meeste hulka. Kõik said aru, et seda poissi on nuheldud. Ja niimoodi kasvatati. Aga teate, ja ma ei ole mitte sugugi pahane oma isa peale. Mul oli hoopis hea meel, et mu patukoore mu südamelt ära langes, et see asja ära lahendati, et ma sain kõik üles tunnistatud, et aga ega ma ilma vitsata ka üles ei tunnistanud. Tunnistasin siis, kui juba peks olin saanud. Et jah, et raiskasin ja kommi ostsin ja sinna see raha kõik läks. Ja sellepärast kallid nii see on, et isad on tegelikult väga tähtsad asjad. Tugevad isad on väga vajalikud. Ja sellepärast kallid, kes te olete isad, julgustan teid, et oleme need tõelised isad, oleme neid julged. Toome oma lapsi Jumala kotta. Me oleme nii kui, kuidas ütelda, sellises mõttes oleme nii kui sünagoogis. Nagu selline väikene koguduse palvele või kus me oleme. Jeesus käis ka
ütleme, juutidel nimetati neid väikseid palvelid, nimetati sünagoogideks, ütleme, igas külas, mis olid, aga Jeruusalemmas oli tempel. Praegu on ainult võib-olla Eestis on võib-olla ainult Tallinnaseks sünagoogeks, aga põhimõtteliselt oli, nendel oli need sünagooge palju. Jeesus käis Natsaretis, käis sünagoogis, aga kui teate, kui ta oli 12-aastane, kas 12-aastast on, ei ole? No näed, ongi. Teate, mis 12-aastane tegi? 12-aastane pidi minema Jeruusalemma templis preestritega vaidlema, mis on seal kirjutatud ja kuidas asjad on õiged. Nii et 12-aastasel juba selline ülesanne. Jeesuse vanemad otsivad, kus kohta poiss on kadunud. Poiss istub preestrite juures ja õiendab nendega seal, räägib, kuidas asjad õieti on. Ja sellepärast kallid, nii tähtis on käia sünagoogis, nii tähtis on käia koguduses, sest see teeb targaks. Sellel on nii võimas tõotus, et see teeb targaks. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Teate, nüüd ühe viimase loo, mis ma täna teile räägin, on teise kuningate raamatu 5. peatükis. Seal on preester Elisa, või vabandust, prohvet Elisa, ja seal on selline tema abiline Kehasi. Tema poiss abiline Kehasi, teise kuningate raamatu 5. peatükid on lahti. Ma räägin nagu selle loo nagu lõpuks nagu sellepärast, et veel ühte õpetust anda. No Kehasiga ühe loo räägin veel ette, mis tal kord oli. Tal oli kord niimoodi, et ühel korral juhtub see, et nad on ümber piiratud, sellepärast, et süürlased tulid ja piirasid need sõjaväeg ümber, sest et Elisa taheti ära tappa. Elisa, prohvet ärkab hommikul ülesse, vaatab, oho, huvitav, täna on väga palju ingleid, täna on väga palju tuliseid hobused ja vankreid, kõik on ümber selle mäe, et midagi tähtsamat siin on, et meil on väga suur kaitse täna saadetud, et hästi palju ingleid on siin, sest et tema nägi kohe neid. Poiss ärkab ülesse, vaatab sedasi, oi, Süüria sõjavägi on tulnud ja on ümber mäe, me oleme sisse piiratud, me ei saa seid kuskil ära põgeneda. Siis Elisa palub, ütleb, et tee poisi silmad lahti, et ta ka näeks. Ja siis ta nägi neid ingleid, ta nägi neid tuliseid obused ja vankreid ja seda, mis oli. Ja sellepärast, selle Kehasel oli üks selline lugu, mida ta nägi. Aga üks teine lugu oli ühe sellise mehe, ka nagu pidalitõbine Naaman, kes tuli Iisraeli terveks saama. Eks ta, ma usun, et kes teab juba seda, et Jordanesse pidi mitu korda kastma? Naaman, mitu korda pidi kastma? Kas keegi teab? Ütelge lapsed. Mitu korda Naaman pidi Jordanesse kastma? No mitu korda? Pakkuge kas või? No ütle. Palju? Vähe? No? Palju? 10 on palju? No? Ka palju veel? 7, õige. Aga vaata, pühapäevakooli õpetajad, teil tööd küll. Teil tööd küll, tead, mida õpetada. Ja sellepärast see tuli ka praegu välja. Aga nii, et kiitus Jumalale. Aga no, see ei ole praegu niit kõige tähtsam asi. Ta pidi 7 korda kastma. Ja ta oli hästi rikas mees, ta oli Süüria sõjaväe pealik. Ja ta sai, kui ta 7 korda Jordanisse kastis sai terveks. Ta oli palju võtnud varandust kaasa. Kaamelid olid varandust täis, tuli nendega. Ja nüüd ta läheb tagasi rõõmus, ma olen terve. Ma tahaksin sellele prohvetile hästi maksta. Prohvet ütleb, et ma ei taha mitte midagi. Ma ei võta sugest mitte midagi, see oli tasuta. Mene minema. Aga teate, mis oli? See Kehasi, see prohveti poiss vaatas, et jama lugu küll. Prohvet ei võta mitte kui midagi. Nii palju oli võimalik praegusel hetkel kõike head saada ja ta ei taha mitte kui midagi. Ja teate, mis ta teeb? Ta jookseb järgi sellele Süüria sõjaväe pealikule ja läheb ja hakkab valetama. Läheb jookseb järgi, et ja ma loen siit natukene, mida see Kehasi hakkas rääkima, see on 5. peatükk 22 salm. Ja siis, et mu isand läkitas mind ütlema, vaata, just nüüd tulid mu juurde Efraimi mägestikus 2 noort meest profeti jüngritest. Anna nendele talent õbedat ja 2 pidurüüd. Et noh, et ilusad riided ja seal mingisugune õbeda, noh, raha küsib, ütleme. Noh, ma ütleb, et noh, ole hea, et ma seda pakkusin, et ma annangi. Ole hea, võta 2 talenti
Ja ta käis temale peale, sidus ka siis 2 talenti õpetajat 2 kukrusse ja andis need 2 pidurüüga ja 2 teenri kätte ja siis nad lähevad niimoodi koos. Läks ja valetas, tegelikult ketagi ei tulnud, aga ta ütles, et ma endale on ka paha nagu küsida, et tulid ühed, kellel on vaja, et ma tulin küsima. Tahtis tegelikult endale võtta, valetas. Ja kui Kehasse jõudis siis Künkale, siis ta ütleb nendele teenritele, kes olid kaasa saadetud, et minge teie ära, et ma võtan nüüd kannan kõike seda ise, mis ma sain ja minge teie ära. Ja kui ta läheb siis oma ja selle profeti juurde, Elisa juurde, siis Elisa küsib, kus sa tuled Kehasi? Ja ta vastab, su sulane pole käinud ei siin ega seal. Valetab edasi, et pole kuskil käinud, et pole siin ega seal käinud. Elisa ütleb, et kas mu süda ei käinud koos sinuga, kui mees pöördus vankrist sulle vastu? Ja sest Elisa teadis, Jumal oli talle ilmutanud selle, et ta käis seal ja valetas ja võttis. Et, ja siis ta ütleb, et kas nüüd on aeg võtta õbedat ja hankida riideid. Ja õlipuaedu ja viinamägesed ja lambaid ja kitsi ja terve see lugu seal edasi. Ja teate, mis juhtub selle Kehasiga, mis Elisa sellel hetkel ütleb. Nüüd jääd sina ja su sugu jääte igavesti haigeks ja teie soo küljes on pidali tõbi. Kõik su lapsed ja lapselapsed ja kõik on haiged, ütles, et nüüd, et sa valetasid, nüüd on see haigus. Ja kallid, sellepärast ma ütlen ühte asja sedasi, ma hoiatan ahnuse eest. Ahnuse eest hoiatan. Saate aru, mis on ahnus? Endale, mulle, kõik ja tahad, mis saada. Hoiatan ahnuse eest, kallid lapsed. See on väga ohtlik asi. Jumala sõna hoiatab selle eest. Ja ma räägin nüüd lõpuks selle Artur Simon Janni 10-aastase tütre loo. Tal on 10-aastane sünnipäev Arturi tütrel, ma ta nime ei tea. Ja siis on niimoodi, et väga suur sünnipäev, hästi suur, noh, Armeenias nad elavad, seal Jerevanis väga suur kogudus on. Ja väga palju külalisi käis selle lapse sünnipäeval. Ja teate, sai õhtuks, kui raha kokku loeti, kui palju tal oli kingitusi tehti, tal oli $500. No see on praktiselt 500 eurot. Ja see on 10-aastasele tüdrukule päris suur kingitus, kui sa saad 500 eurot, ütleme. Sellise raha saad. No see raha oli isa käes, aga ta oli saanud selle raha nagu endale. Ja teate, mis see 10-aastane tüdruk teeb õhtul, kui pärast veel seda läheb nuttes isa juurde. Ütleb isa, kas ma võin teha sellest rahast kodututele lastele ühe peo? Isa ütles, et muidugi võib. Ta andis kõik selle raha ära, osteti tordid, tulid sinna kloonid ja õhupallid ja igasugu värke, nagu need lastepidusid tehakse, joogid ja asjad ja kõik tehti. Isa ütles, et natuke panime veel raha juurde, et saaks veel paremini teha. Ta andis kõik selle raha ära. Ja siis oli niimoodi, isa siis vaatas seda, et see kõige õnnelikum oli tema 10-aastane tütar, kui ta vaatas neid teisi õnnelike lapsi, kes seal sõid torti, kes seal jõid need jookisid, kes seal tegid. Ja sellepärast kallid, ma täna lihtsalt tahtsin rääkida neid lugusid, et hoidu kahnuse eest. Kui te ka midagi saate, siis vahest on niimoodi, et ise mõtled, ah, ma tahaks seda endale osta ja teist endale osta. Aga võib-olla on vahest hoopis küsida, et jumal, aga mida sina tahaksid, et ma sellega teeksin? Ja siis on palju rõõmu ja õnnistust palju rohkem. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumala sõna tegelikult meid õpetab ja et tähtele lapsed, et te nii ilusasti tegelikult kuulasite. Ol nii tore. Siin eespool ja tagapool ja kust iganes keegi olite. Amen. Tõuseme ja lõpetame selle jutu. Halleluja. Isa, ma tänan sind selle tänase hommiku eest. Ma tänan sind Jumal laste eest. Ma tänan sind, et võime koos peredega olla siin selles Jumala kojas. Ma tänan sind selle rahu eest, mis praegu siin selles paigas lihtsalt valitseb, isa kiituse tänu ja ülistus sulle. Ja ma tänan sind, Jumal, et su sõna ei tule tühjalt tagasi. Su sõna on terav, see on vägev ja see on elav ja see saadab korda seda, mida sina, Jumal, tahad. Ja ma tänan sind, Jumal, et sinu tahe on täiuslikult hea. Olgugi, et see vahest justkui meid nagu lõikab, aga lõpuks ta saadab korda seda head, mida sina, Jumal, tahad. Isa kiituse tänu sulle Jeesuse nimel. Amen.